Zemsta Aleksandra Fredry to historia konfliktu między Cześnikiem Raptusiewiczem a rejentem Milczkiem, w którą zaplątani są także Józef Papkin, kircykowaty, ubogi szlachciura, notorycznie zmyślający niestworzone historie na swój temat, które nikt nie wierzy, pod Stolina, trzykrotna wdówka, która teraz na tropie kolejnego męża, Klara, bratanica Cześnika, zakochana z wzajemnością w Wacławie, synu rejenta, oraz Wacław, młody człowiek po przejściach, zakochany w uroczej Klarze. Wątków w Zemście jest kilka. Wspomniany konflikt między zamieszkującymi różne części zamku Cześnikiem a rejentem, poszukiwania żony przez Cześnika, próby uwiedzenia Klary przez Papkina oraz niemożliwa teoretycznie do spełnienia miłość Klary i Wacława. Przedmiotem kłótni sąsiadów jest mur, który dzieli skrzydła zamku. Rejent postanawia zamurować dziurę w murze, czemu przeciwny jest Cześnik. Wokół tego muru rozgrywa się kilka dramatycznych akcji, a w międzyczasie knują się miłosne intrygi. To w wielkim skrócie fabuła Zemsty. Dla zobrazowania zaściankowej atmosfery, jaka panuje w tej komedii, pokazania osobowości bohaterów oraz sposobu ich myślenia, przeczytamy wam kilka co ciekawszych scen. Obawiam się, że frajda, jaką mieliśmy przy nagrywaniu, może nie dorównać tej przy oglądaniu. Mimo to życzę dobrego odbioru. Bóg z ważnością, mój Cześniku. Pędząc całem na rozkazy, zamęczyłem szkap bez liku, wywróciłem się 100 razy. Także z nowej mej kolaski gdzieś po drodze tylko trzask. A ja za to ręczyć mogę, że mój Papkin tu piechotą przywędrował całą drogę. A na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy labecie. Patrz, Cześniku, poznasz przecie. Cóż mam poznać? Wystrzelony, wypalony. Gdzieś na Brony. Gdzie? Do kogo? Milczeć muszę, lecz nie karty są przyczyną, żem się w drodze spóźnił nieco. Ani ziewną, na mą duszę, tak z mojej ręki wszyscy giną. Wszystkie. Wszystkie? Ćmy, komary. Ważmuś, nigdy nie dasz wiary. Bo mnie głupi, mocium panie, jedz i słuchaj. Tak się stanie. Rzecz to znana, iż w mej mocy kazać zamknąć ważmość pana za wiadome dawne sprawy. Zamknąć? Po co? Na zabawki. Czyż nie znajdziesz lepszej sobie? Cicho, ciszej. Ja to mówię, by odświeżyć w twojej pamięci, nim powierzę moje chęci, ktoś mnie winien, a ja tobie. Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopadł konia, bo mnie zjeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia, dzik to dziki, lew to śmiały, w moim ręku jak owieczka, bo mnie zjeździec doskonały. A bodajżeś. Tylko pozwól, kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwzięcia spaźnia drogę, a ta była w tym sposobie. Słuchaj. Zaraz, szedłem sobie, mina tęga, włos pierścienie, głowa w górę, a wejrzenie, niech truchleje, powiedz dla dziecka. Słuchaj. Zaraz, idę sobie, a w tym jakaś księżna grecka. Anioł, bóstwo, zerk z karety, giną za mną te kobiety, zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końcem pokochała, zawołała, etc. Książę, tygrys, ludzi zbiera. Cicho! Na ktoś żywy, mój Cześniku. Ojciec Klary kupił za wsią zamek stary. Fiuch, mój ojciec miał ich 10. Tu mieszkamy, jak wysowy, lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku czart dziedzicem. Czy inaczej? Rejent Milczek słodki, cichy, z kornym licem, ale z diabłem, diabłem w duszy. Jednak zgodne, jak sąsiady. Jeśli nie ja, mymi psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, z wady, lecz potrzebne i układy. Pisać nie chce do niecnoty. Iść tam ślisko, mocium panie, mógłby otruć, zabić skrycie, a mnie jeszcze miłe życie. Będziesz osłem tam w potrzebie. Czemu gdy? Papkin będzie, bo mnie Papkin słuchać musi. Lecz porywcze w każdym względzie,
Jak sąsiada Babkin zdusi, jak mu kulą łeb przewierci, jak na bigos go posieka, któż naczęta sprawcą śmierci? Kogóż za to karateka? Biorę wszystko na sumienie. Czyj rozważyć? Co się stało? Teraz inne dam zlecenie. Mości papki i ja się żenię. Tak się cieszę i w tę sprawę chętnie spieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać dziewosłębem? Mamże zmusić być zuchwałą? Mamże skłonić być nieśmiałą? Mamże, jeśli żonę cudzą, jej tyrana przeszyć łono? Cóż u diabła za szaleństwo? Na szczęśniku moje męstwo. Słuchaj, mówiąc między nami, bez mej chluby, twej urazy, więcej niż ty, mój papkinie, mam rozumu 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami owe jakieś bała mutnie, afektowne świergotanie, niech mi zaraz łeb kto utnie, nie potrafię, mocny panie. Ty więc musisz swą wymową... Jest już twoją, daję słowo. Chcesz, przysięgnę. Masz już żonę, bo ja szczęście mam szalone. Tylko spojrzę, każda moja, a na każdą spojrzeć umiem. Idę. Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod Stolina. Już rozumiem. Ani słowa. Za godzinę jest gotowa. Ja potrafię się odwdzięczyć. Za cześnika można ręczyć. Żartobliwej, pełna weny. Pod Stolino. Pół anioła. Kolosalny wzorzec noty. Pośród hemisfernej sceny strojny w miłość, lubość, wdzięki. Pozwól kolnie ugiąć czoła. Na śniegu twoje ręki złożyć ustek wyciśnienie. Sługa, służka uniżony. Któż sprowadza w nasze strony? Miłe wszystkim nam zdarzenie. Tym zdarzeniem? Zamęście. Moje? Właśnie miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke'u, kilku panów. Cały tuzin szambelanów, dam niewiele, ale jakich? Któż z kim swata? Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna. Ten zapewnia, ów nie wierzy, ale każdy z uczmych czyta. Wiem, milady, Bóg kobita, lecz w zazdrości diablik mały, wciąż mnie szczypiąc pod serwetą, na pół z płaczem dwakroć pyta. Skąd masz styczność z Hanny losem? Ach, spokojną bądź w tej mierze, szeptę w uszko wdzięcznym głosem. Przyjaciela Hanna bierze. Ależ kogo? Powiedz, kogo? Wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą. Ha, rozumiem. Człowiek grzeczny i majętny i stateczny. Od Cześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka tam, gdzie go się dawno czeka, głupi mędrek. Pozwól pani, Cześnikowi gratulacje niechaj złożę. Więc to jego mam być żoną? Gdyby Cześnik rozogniony, skroś przejęty twymi wdzięki, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich błagał ręki? Cieszyłby się z odpowiedzi. Cóż uczarta, ty spokojny, kiedy rejent mnie napada i otwartej żąda wojny, lecz godnego ma sąsiada. Dalej, żwawo, niech kto żyje biegnie, pędzi, zgania, bije. Co się stało? Mur naprawia. Mur graniczny. Trzech murarzy, on rozkazał, on się waży. Mur graniczny, trzech na murze. Trzech wybije, a mur zburzę. Zburzę, zniszczę aż do ziemi. Zniszczę... Dajesz słowo? Zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi i jeżeli nie namową, to przemocą spędź z roboty. Ty się trzęsiesz. To z ochoty, ale czekaj, słuchaj w przódy mojej szczytnej, pięknej ody. Co? Tak, ody do pokoju, a jeżeli rząd zaboju nie umilknie na głos muzy... Zostań, ale... Pewne guzy.
Tak wyglądały relacje między porywczym i kłótliwym, ale jednocześnie obdarzonym poczuciem humoru Cześnikiem, a ubogim, tchórzliwym i chytrym szlachcicem Papkinem, którego gadatliwość i skłonność do mijania się z prawdą potrafiła rozmówcę zarówno rozbawić, jak i wytrącić z równowagi. Pojawiła się też podstolina, atrakcyjna, podstarzała wdówka, chętna na jakieś nowe zaloty. Czas poznać następnych bohaterów komedii. Bliskie nasze pomieszkania, bliższe serca, ach, a przecie tak daleko na tym świecie. Jakież nowe dziś żądania chmurzą jasność twego czoła? Nigdyż granic, nigdyż miary, nic, że wstrzymać cię nie zdoła, nawet miłość twojej Klary? Widzieć ciebie jedną chwilę, potem spędzić godzin tyle bez twych oczu, twego głosu i mam chwalić hojność losu? Wspomnij, wspomnij, mój kochanku, jakie były twe wyrazy, gdy zaledwie parę razy zeszliśmy się na krużganku. Pozwól, droga, kochać siebie, o nic więcej łzy nie proszą, za mą miłością stanę w niebie, Bogiem będę żył rozkoszą. Co mówiłem, nie wiedziałem. Kochaj, rzekłam, ja nie bronię, ale wkrótce, gdyś z zapałem cisnął w swoich moje dłonie, kochasz ty mnie, droga Klaro? Zawsześ mnie się zawsze pytał, chociłeś w oczach dobrze czytał. Niech tak będzie, rzekłam w końcu. Kocham, bom też i kochała. Prawda, wyznać się nie boję, dopełniła w ten czas miary. Lecz gdy zwiększa miłość moją, czyż nie winna zwiększać dary? Za dni parę rzekłeś luby, ach to okno, ach ta krata, będą źródłem mojej zguby. Patrz, jak różdżka splata, jak tu sobie kwiat się skłania. Któż nam, Klaro, tego wzbrania? Miałżem w myśli mych zamęcie zimną kratę brać w objęcie? Usłuchałam cię, Wacławie, dzień w dzień schodzi mi się faltanie, lecz i razem co dzień prawie nowe od cię mam żądanie. Tobiem szczęście życia winna, ty nawzajem, chętnie wierzę. Czemuż twoja miłość inna coraz nową postać bierze? By zapewnić przyszłość całą, a przyszłością miłość nasza, z twoim stryjem ojca mego ciągłe sprawy, sprzeczki, kłótnie nic nie wróżą nam dobrego. Raczej mówią, iż okrutnie będziemy kiedyś rozdzieleni, jeśli... Dokończ, pokaż drogę. Ty czy ja tu pomóc mogę? Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany. Mówże, słucham. Żem kochany, że cię kocham nad te nieba, że przy tobie żyć pragniemy, to oboje dobrze wiemy. Nie oboje, czego trzeba, aby zniszczyć to ukrycie, którym pełza nasze życie. I nie truchleć, czy dzień szczęścia nie poprzedza dnia żałoby. Czegóż trzeba? Mów! Zamęścia,